Lɛr ɛmɛ bi wee kɛn diaal kɔn ti la nɛy ti naath. Kä report ɛmɛ ɛ breaking news ɛn da̱a̱n ci tuɔɔk kä Upper Nile. Gua̱a̱th ɛn ci Nuer White Army kɛnɛ gaŋ dɔr Kiir cikɛ rom kɛ Ja̱a̱ŋ kɛnɛ di ni SSPDF. Ɛ kɛn kɔn nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ rit gua̱a̱th mɛ goro jɛn bi subscribe kä tuany notification. Kɔ mi cɛ te mi ca la rɛc gua̱a̱th bi cua mal a cupä kä jɛ. So report lat kɔn gua̱a̱th mɛ jɛnɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱r run waŋ ɛmɛ. Ci ŋuɛ̈ni Nuɛri ci kɛn dhɔr cɔal kɛ Baliet kä Upper Nile dhɔr Ja̱a̱ŋ ci kɛn a mak. Ca Baliet ca jɛ kɛp kɛ jɔwdan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛnɛ ti kɔn in ti ko̱r ɛmɔ. Wa kɛn Nuer White Army kɛnɛ di ni SSPDF. Nuer White Army kɛnɛ kumɛ SPLM-IO kɛn ca rɛn matun kɛnɛ ti kɔn tin ca Baliet County ca jɛ kɛp kä Upper Nile State in tämɛ. Ba yɛ nuŋ mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Ko ɛn ko̱r wen kä dhɔr cɔal kɛ Nakdiar Payam mi thiee kɛ Malakal Town. Ɛn ko̱r tuɔɔk ni bakä wa kɛ 7 AM ala 6 AM. Jɛn gua̱dan tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ. Ca Baliet ca jɛ overrun. Nuer White Army kɛnɛ di ni SPLA-IO. Ca report mɛ ca jɛ lat ba ilɛ nuŋ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn nɛ mɛ mi lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱th tämɛ kä. Ɛ goro bi jɛ nyuani ri kɔkiɛn banɛ nyɔk luny jɔk mi naan cuɔt lat exactly ɛŋu ci tuɔɔk ɔnɛ bi kɔn liŋ, but mɛn ca lat ɛ victory ɛ duŋ Nuer White Army kɛnɛ gaŋ dɔr Kiir kɛ kumɛ SPLA-IO kɛ jɔwdan ca lat. We will come back for more information on this. Super jɛn bi subscribe.